Шӑрӑх кунсенче ватти те, вӗтти те шыв хӗррине васкать. Хӑй хыҫҫӑн вара каннӑ вырӑна кашниех тирпейлесе тасатса хӑвармасть. Апат юлашкисем ҫӗрсе ырӑ мар шӑршӑ кӑлараҫҫӗ. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнчи ларура асӑнчӗҫ. Алексей Ладыков ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе нумай пулмасть хулари пляжсене ҫитсе килнӗччӗ. Унти лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр юлнӑскер паянхи ларура ҫак йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Чӑн малтан ҫӳп-ҫап савӑчӗсене час-часах тасатса тӑмалла. Обществӑлла вырӑнсенчи каяшсене вӑхӑтра илсе тухни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку ытларах чарӑну ҫумӗнчи савӑтсене тата пысӑк суту-илӳ центрӗсем ҫумӗнчи контейнерсене пырса тивет. Малалла тӗп хулари реклама вырнаҫтармалли хатӗрсем мӗнле пулмаллине пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнӗ йӗркене хатӗрленӗ чухне Хусан, Сарӑту, Мускав тӗслӗхӗсене шута илнӗ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, реклама вырнаҫтармалли йӗркене ҫырнӑ документа раштав уйӑхӗччен ҫирӗплетмелле. 2018-мӗш ҫултан вара ҫак йӗркене пӑхӑнман реклама щичӗсем пулмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи катана тата Бронислав Гузовский урамне тирпей-илем кӗртме пуҫлӗҫ. Шупашкар ҫуралнӑ кунне хатӗрлени ҫинчен те хыпарларӗҫ канашлура. Кӑҫал хула ҫыннисемпе хӑнисем валли чылай интереслӗ мероприятисем пулӗ. Ҫав шутра авиашоу тата строительство техникин парачӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Игорь Зверев.